Anyan aragsak, anyan atala, di agsanggeri di takyag na. Anyan abindisyon di itana, no agsangger tay di takyag na. Agsanggir tay, agsanggir tay iti takyag na. Agsanggir tay, di agnanayo na takyag na. O nagsamiten ti makipag na, kadagi di daldalan na. Adda ti ragsak ken ti niliwa, ti agsanggir iti takyag na. Agsanggir tay, agsanggir tay iti takyag na. Agsanggir tay, ti agnanayo na takyag na. Anyat pagamkag, anyat pagputngat, ni Jesus isu ti pagtalkag. Itan natal na daytoy kararwak, tatakyag na ti pagsanggiran. Agsanggir tay, agsanggir tay iti takyag na. Agsanggir tay, ti agnanayo na takyag na. Uray nurigat, uray nunamay, iti takyag na agsanggir tay. Uray nusuot, ikay agliday, tatakyag na lati saranay. Agsanggir tay, agsanggir tay iti takyag na. Agsanggir tay, ti agnanayo na takyag na. Anyan aragsak, anyan atala, di agsanggeri di takyag na. Anyan abindisyon di itana, no agsangger tay di takyag na. Agsanggir tay, agsanggir tay iti takyag na. Agsanggir tay, ti agnanayo na takyag na. O nagsamiten ti makipag na, kadagi di daldalan na. Adda ti ragsak ken ti niliwa, ti agsanggir iti takyag na. Agsanggir tay, agsanggir tay iti takyag na. Agsanggir tay, ti agnanayo na takyag na. Anyat pagamkag, anyat pagputngat, ni Jesus isu ti pagtalkag. Itan natal na daytoy kararwak, tatakyag na ti pagsanggiran.
sa